perdón por no hacer la intro, pero bueno. Bien, bueno, buenas tardes, buenos días y buenas noches. Vamos a hacer otro directo con el joven ancianico, ¿verdad? Oh, entonces. 6, 5, 4. Listo. Ay, me había asustado. Ok. La última vez me había quedado a 95 noches. Por culpa de alguien que está allá abajito y con alguien que estoy jugando ahora mismo va a jugar. Bueno, vamos a empezar. Me va bien trabado, la verdad. ¡Un carbón! Ándale, échalo. Recoge madera. Todo rápido. Cada vez que me va bien trabado. Espérame. Muy bien. Entonces, a ver, deja recolectar madera. No puede ser. No lo puedo creer. Arena broskina, arena que sa, arena que sabu, arena. Ay. Maderita. Bueno, yo consigo comida y tú consigues madera, ¿ok? ¿Qué? Yo consigo lo demás. Yo consigo la comida. Ya. Ahora solo nos faltan unas. Llévate esta silla de aquí. A ver, me voy a llevar la silla. Llévate esta hoja de metal y yo me llevo la silla. ¿Dónde está la hoja de metal? ¿Dónde? Ah, ya me acordé. Cuando encuentres sillas, no las eches al fuego, échalas a la calculadora. Porque te dan 4 de madera. ¿Cómo? 4 de madera. Comida, ¿verdad? ¿Tienes linterna? Sí. Ah, bueno, entonces no me sirvió para nada. Abrir este tonto cofre. Este cofrecito que no sirve para nada. La noche se acerca, ¿eh? Ay, los ocultistas. Hay que tener cuidado de los ocultistas. Espero nos haya... ¡Oh! Saco bueno. Espero nos vaya así de bien con... Maldito. Corre. Y si Ayúdame. Ahí voy. No, un ataque al cielo, espérate. Sí, cierto. ¿Cómo subió? ¿De cuál? Maldito. ¿Quién? Oye. Ay, no. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Estamos a bien poquito de conseguirla. ¿De cuál? ¿La cual? Creo que... Vamos. Voy a construir un mapa. Si lo construyo. ¿Qué? Te dejo esto por si te sacan los ocultistas. Uy.
Muchas gracias. ¿Cómo cuántas noches te vas a ir? Todo el año. Y volveré. No, no, no me abandones. Espérate, yo también voy a... Voy a recoger mi tienda. Me traes una, por favor. Ya la tengo. Pero me traes una piel de lobo. No me extraño. Sí, no te extraño. Adiós, chamas. Ah, ¿por qué no parece la tonta cosa esa? Ah. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? Maldito, casi me matan. No manches, no me digas. Bueno, Tengo hambre. ya tengo un vendaje. Uf. Ya podemos estar más tranquilos, ¿no? Ay. Regresé rápido ¿Dónde fuiste? por cositas. Bueno. ¿Me trajiste una pata de conejico? Espero que nos vaya bien como... Yo voy a recolectar la comida y las estas y todo. Cuidado, chamas. Espera. Si muero. Ok, ya tenemos... nos tocó el bioma del Michi. La noche se ¿Estoy a un acerca. pelín de vida? ¿Qué? Estoy a un pelín de vida. No manches. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Voy por ti, chamas. Voy a un caminito, pero estoy a... Voy a llenar 3 veces mi saco. Me dijiste que sí traías. Ya te hubiera traído una. Ten cuidado, ¿Tú? ¿Qué? No, ¿tú? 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 ¿Está atacando este? ¿Vamos? ¿Tú? ¿Tú? ¡Vamos!
Voy por la comida. No me voy a casar y Voy contigo. A ver. Y ya tengo las pieles de lobo. Ok, muchas gracias por traerme. A ver, voy por la piel que sobró, ok. Voy por la comida que sobró, ok. Porque yo no me voy a casar al igual. Ahí está la piel de lobo, agarra la tuya, una es mía. Llévatela. Bueno, yo me llevo la mía y ya llévatela. Ujú. Ya. Voy por el cofre. ¡Cállate! Ok, qué chido. Que me tocó. ¿No tienes una patita de conejo por ahí? Me pasó Ya que esta me la tendré que llevar en mi mano. primero le voy a dar una visita al chavalito. Ok, aquí voy a dejar la comida y toda la madera. La madera échala al fuego. Ya toda. Si traes sillas, no. Bueno. No traigo sillas, pura leña. No, entonces échalo. Córrele. Este es el chamas. ¿Dónde está la mía? Ah, aquí está. Hola. Voy a buscar. ¿Qué? Que lo que. ¡Oh! Por fin, después de como 8.999 Mira, años. mira. ¿Qué pasa? ¿Dónde estás? Ah, estoy llegando apenas. Mira. ¿Qué pasó? ¡Ah! ¡Mis primos! Todos los lobos que maté. No los eches al fuego y déjalos. Déjalo. Parecen asados. Ahí se queda. Se ven bien graciosos. No cocinaste la comida. Ay, perdón. Se me olvidó cocinarla. Me voy con la comida y Sí. vengo. Ah. Ten cuidado. ¿Qué hago con estos lobos? Ahí los dejo. Se ven bien raros, la verdad. Se ven peor aquí. A ver, voy a acomodar este lobo alfa. Ya. ¿Cómo cuántas probabilidades hay de que te toque cadáver? De uno de cada 10 lobos que maté. No sé. Ahí voy por ti. Voy contigo, hermano. Aquí hay un cofre.
Ok, encontré de este. Me dio piel de lobo alfa. Oh. Si te sale otra, me la traes, por favor. ¡Toto lobo! Córrele. Bravo, bravísimo, bravo. Sí, No. No hay lobos. No hay ni un lobo. Ok, voy por ti. Voy a tener cuidado, mucho cuidado. Ok. Voy por el chamas. Ah, no, sí hay uno. Pero, espérate, a ver. Nada puede malir sal. No te preocupes, nada puede malir sal. No manches, está haciendo de noche. Chamas. ¡Ah! Hay un buen de lobos. No, ya te está persiguiendo. Ya te están persiguiendo aquí. Te están persiguiendo. Ok, los voy a perder. Persiguen más. ¿Qué estoy haciendo? Tienes vendajes. Sí, tengo uno. Se nos va a arruinar la vida. Lo tendré que convertir en chorro. No, para nada. Ya los perdí a los tontos. No, es que no me ve este de ahí. No, pero como quiera aquí hay uno. Por el vendaje. Me lo mato. ¿Revivo rápido? No. Vete. Córrele. Corre. No miro atrás. ¿Qué? Voy. Ya. Sí, ya un buen. Hasta molesta. Córrele. Ábrete rápido. Córrele. ¡Listo! Voy para allá. Ya. Ocultistas moridos. Ahí los dejo, los meto a la fogata. Bueno. Córrele. Listo. Comer. Vamos a agarrar. Hola, ya me había espantado. Voy a comer. Oh. Bueno, aquí me voy a esperar. Te salieron. Bueno, yo me voy a esperar en la carpita de mi color. Hay que recolectar madera para subir el nivel. Ya estoy cansado. Sin saber, por fin vino. Quita la comida de ahí. Espérame. Ya tengo revólver. ¿Cuál piel de lobo alfa? Creo que no la trajiste, chum. ¿Yo qué? Tengo cero. Mira. ¿Qué te dije?
Malo, mal pensado. Yo no fui. ¿Qué? Dámela. ¿Qué? Dámela, tonto. Ah, me falta la piel de lobo. ¿Me la regalas? No, ¿verdad? Ah, bueno. Por lo menos tráeme una. Yo tengo revólver. Yo igual. A ver, creo que yo... Que talaran madera para la fogata. Ah, sí, cierto. Voy a talarla. Hay que esperar a que se quite la madera. Por favor. Mira, mira algo. Ten cuidado, ¡Oh, por fin! La olla de hacer galletas. Son unos guisos santiagueños. Ahora sí, estos son mis guisos. Ujú. Yo voy a ir a explorar. Y necesito comida para mí. Yo me voy a preparar unos también. Ya he hecho el fuego. Echa la tuya ya. ¡Listo! ¡Vamos! Nos falta nada más un nivel. Sí. Ya, agarra todo esto. Agarra todo esto. Echa todo esto, güey. Ajá. Que he hecho toda la madera ahí. Voy a recolectar madera, Voy a llenar 3 veces. Porque 15 más 15 es igual a 30. Así que ya tendríamos 30. Y quiero que consiga 25 de madera. Aparte de la que va a conseguir. El gato ha despertado. Ten cuidado, porque hay un Michi y es inmune a la luz. Ah, no. Ay, no, me persigue un lobo feo. ¿Cómo te atreves? ¡Maldito! ¿Qué? ¿Soy yo o...? Ah, no, fue mi imaginación. Ok, me voy a preparar mis guisos, ¿ok? Tú me dices Te cuándo. dejo. Ok, gracias. Gracias. Adiós. Adiós, hijo. Entonces, ¿cómo mata al maldito bichi? No lo puedes matar. Sí, se acorta con la luz. Ajá, pero... Salta, maldita cosa. ¿Cómo que salta? ¿Cómo que salta esa maldita cochinada? Sí, salta. Ya. Ya. Ahora sí ya puedes ir tranquilo. Día 11. Vaya. Y multiplicado por 4 somos ya 14. Listo. Voy a preparar mis guisos. Casi me matas. Bueno, en lo que se prepara mi guiso voy a recolectar madera. Oye, chico. ¡Ah! No es el momento, chico.
lo llevo, este rifle te lo voy a llevar. Un rifle. Oh, qué rico. A ver qué te dice. De los ocultistas rojicos. ¿Tienes hambre? Uy, chico. A ver. Tengo. ¿Y mi madera? Ah, no hay madera. Ah, no, sí. Si no me muevo, no me ven. No vale la pena esa manera. No, ya lo abrí. Si no me muevo, no me ven. Si no me muevo, no me ven. Hola, lobitos bonitos. Solo quiero... Hola, lobito. No me ves, lobito, la neta. No me estás viendo. ¡Corre! Tengo dos cosas. Caca. Pero necesito... pero te las voy a llevar las dos. Ven, lobitos, atórense. Bueno, te voy a llevar primero una... ¿Una qué? ¿Una revólver? Una saco. Yo tengo un revólver. Ay, qué rico. Para que ahora puedas llenar 25 cosas solo. ¿Ya lo tienes? Sí, yo ya lo tengo. No, o sea, si ya lo tienes ahí para ya llevarme. ¿Qué? Ah, muchas gracias. Tu chico. Muchas gracias. Los ocultistas rojitos. Me van a funar. Me van a funar si digo, ya sabes qué. Me van a funar, Me van a funar. Sí, voy a conseguir madera. Para esta fogatica no sé. Sí, lo agarro. Tengo dos porque me comí uno. Sí. $25, a ver, vamos a conseguir 25. Vete, gaste. Ah, no me hice, mamita. Gatito, no. Creo que el gato es hombre. Mira acá, gatito. Es su máquina. Ay, sí me dio. Cuidado. Malditas trampas. Oh, no te preocupes. ¿Tienes linterna? Ya se hizo de día. Tonto Michi. Esta maldita. Esto no se puede talar. Oh, para el revólver. No me estés. Bueno, a ver. Ya hueles el olor al miedo. Me moría de hambre. Ok, ya pasé el del límite. Ok. Yo me acuerdo que tenía una amiga hacker.
En la otra cuenta. Muy bien, ok. Estoy en la cueva del niño. Estoy. Bueno, ¡Oh, ten cuidado. Del biancho. Toma, diablo. Eres una diabla. Muy bien, ok, ya. Ahí dejé la madera para que se seque. En el refugio. Oro, vamos. Si Me te... toqué el hacha fuerte. Me peto de hierro. Dámelo a mí si no lo quieres. Ya me lo quito. Otra tarta, vamos. Bueno, yo ya tengo... No pasa nada, yo ya tengo una pechera. No pasa nada. ¿Qué? Bueno, a ver cómo Si te tocan dos hijas fuertes, me traes una a mí, porfa. es imposible que te toque a mí. La noche se acerca. Ojalá no aparezca el cielo. Ok, ya tendríamos 40 de madera. Ahorita yo voy a llevar con mucho hierro, creo yo. Por 2. Bueno, nos sirve, ¿no? Voy a empezar a ayudar. Ten cuidado. Voy a que aparezca el Michi o el ciervo. Hay más probabilidad de que aparezca el Michi. No, ahora es el ciervo. Qué buena. Qué bueno. Se les abrieron las chakras. ¡Qué buena onda! Córrele. Mateo. ¿Qué? Ayúdame. ¿Con qué te ayudo? Sin luz. No Ahí más. viene el ciervo atrás de mí. Y viene un nuevo alfa detrás de mí. En la fogata. Mira cómo el hierro sube, mira cómo sube el hierro. Tenemos 68. Me pasé. Oh, sí, me pasé. Ok, recolecté mucha maderica. 94. ¡Rápido! ¡Vamos! Lo hicimos. Ahora se lo echo a la mesa artesanal. La maderica. Mira, te traje una partida. Ay, muchas gracias. Creo que me sirve para hacer un guiso de... o no sé. Pero me lo voy a... No, porque tenía que yo. Vino el vendedor. ¡Ey! Tú no me trajiste de ir por el último chamaco. Ah, no. Sí, la acabo. Es más, la acabo de echar para la fogata. ¿Qué es lo que pusiste? Bueno, me voy a preparar unos guisos. No manches. No, chama, te vas a morir. Te van a matar. Como en la película que va a salir no sé cuándo. Creo que ya sé que se llama. Te van a matar.
Voy a conseguir. Mateo. Ya valí, Mateo. Tienes ventaja. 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 No, ya me mataron. Ahora sí ya me mataron. Tienes ventaja. Tienes ventaja. Tienes ventaja. Tienes ventaja. Tienes ventaja. Tienes ventaja. No me mataron. No me van a matar. Nadie me va a matar, pinches perros. Acelera. ¿Dónde estás? No, nadie me va a matar, pinches perros. ¿Dónde estás? ¡Un rifle! ¡Un oso! ¡No más! No te preocupes, con mi rifle te voy a ayudar. ¿Dónde estás? ¡Lo bestia! ¿Dónde estás? ¿Qué? ¿Te persiguen todavía? No, aquí hay osos a montones, loco. A su máquina. Ven, sígueme. ¿Hay manada? ¿Hay manada? Sígueme. Manches. No. No. Matar estos malditos osos. Vamos. Aunque yo no sé si pueda, porque ya tengo 6 balas. Te van persiguiendo. A mí Pégale. me está persiguiendo un pequeñocito. Me persigue un bebecito, un hermoso oso. Ven por mí, tonto oso. Ya valimos. Esta noche se va a arruinar. Y en lugar de ser directo, va a ser... Mateo, yo no tengo vendajes. Por Si te 2. mueres, ya valiste. Ajá. Y nuestra noche también. Nuestra partida. Quítense, tontos Estoy yendo a la osos. base. Por 2. Ten cuidado. Corre. Tengo hambre. No tengo comida. Me persigue un lobo alfa. Que no sé hasta dónde pueda llegar ese tonto. ¡Ay, me olvidé de ese detalle! Estoy a un toquecito. En eso estoy. Me persigue una manada de osos. Llega a la base. Ya no están los cultistas. Ya los maté. Comida, necesito comida. Necesito comida rápido. Comer. No importa si me muero. Bestia, qué intenso. Yo sé. Hay que ir los dos. No, ¿qué? Pero preparado. No me voy yo solo. Espérame, deja hacerme un guiso. Me espanté bien feo. No se arruinó esta noche. En lugar de no ser short, va a ser directo. Por fin comí. Maldito oso está arriba de la cueva. Yo no sé cómo lo va a matar ahí. A ver, voy contigo. Espérame ahí. Voy contigo. Hasta ¿dónde estás? La cueva del niño, ahí ¿Al qué? Oeste, noroeste, oeste. Al noroeste. Al noroeste. Viene el oso. Ten cuidado. Viene el oso. Noroeste. Viene por mí. Me lo maté. Ok. ¿Qué got? ¿Cuántos faltan? Uno, literal, no, cuatro. Y está tocado porque yo lo dejé tocado cuando vine. Como que lo dejaste Sí, lo tocar. sabía. Mátalo. ¿Qué no ves Mátalo. que soy muy pobre? Mátalo, está un tiro. Vamos. Pero creo que todavía falta uno, No, son 2 nada más. No sé Creo. qué es la llave. Sí, esta es la Pero llave. hay uno ahí. Hay uno atrás de la cueva, así que. Ir por el niño. Despacito. Córrele. Ok.
¿Qué te tocó? Esto, ya. Dámelo a mí. ¿A ti qué te tocó? A ver. Nada. También es un cofre, ¿verdad? El tuyo. Ajá. A ver, ábrelo. A ver, ¿qué me toca? ¿Qué me toca? Lo mismo. Pechera Hay horrorosa. que llevarnos la comida. Yo ya tengo el chamaco, ¿ok? Es que los osos te dan Hay mucha un- comida, pero son muy peligrosos. Hay un oso atrás de la cueva. Bueno, yo ya me voy a... Fíjate la comida. ¿Dónde está la comida? No me la llevo. Bueno, Ve, corre. voy a dejar al chamaco, ¿ok? Pero espérame, ya terminé. ¿Qué te pasó? Un cadáver. Ah, no. Ey, Una ya, trampa. espérate. ¿Qué Acá quieres? estaba el rifle que te dije, a ver. Yo ya lo conseguí. Solo necesito una bala. Mira, tú te cubres. Mira, te digo. Bueno, abre. Perdón. ¿Qué te toca? Ya a ver, a mí que me toca, ña, ña. ¡Ay! A ver, ¿qué me toca? ¡Oh, rifle! Córrele. Desgarrar. Ya tienes esa herramienta. No, man. A punto de llegar a la... Creo que me persigue el gato. No, me está persiguiendo. Bueno, Ya. tengo oportunidad. No, ya no. Me está persiguiendo un tonto lobo. ¡Qué intensa la noche! ¡Quítate, tonto! ¡Quítate, tonto gato! ¡Lo hice! Llegué. Viste la tarta que te di. Ya me la comí. Chamaco. ¿Dónde chamaco? ¡Mi tarta! Te la comiste. Déjame hacer un... Deja de hacerme un... Oh, qué noche tan intensa. Ya me dio un verbo para hacerla. Para una canción. Se llama 99 noches. Sobrevivimos cada día. Eso es mío. Cada día sobrevivimos. Lobos alfas. Ya. Todo esto. Cada día. Cada día estamos sobreviviendo. Oh, sí, o sea, tu mamá está bien gorda y negra. Sí. El papá no sabe las cosas. Te manchaste. ¡Hazla! ¿Cuánto hierro tenemos? Le dijiste negra a mi mamá. Le dijiste... Ah, bueno. Ya te lo di. A esa sí no voy, Necesito muchas municiones. Hay que construir de las municiones del este. Nos falta madera. Nos falta madera, porque hierro tenemos. Hierro. Faltan 50 de madera. Ok, 50 de madera. Yo te ayudo. Hay que llenar nuestro saco de una vez. Llena el tuyo. Voy a talar a otro lado. Ya voy. Voy a talar a otro yayo. A otro yayo. Por dos necesito el hacha fuerte. Ok, falta un minuto y 2 segundos y 14. Ah, qué rico. A ver. What the fuck? ¿Qué te tocó? Rápido. A ver. Ya llevo 15. Descargar. ¿Y cuántos llevo? 6.
Ahora 9. Eso estoy, eso hago. Ya sé. Ok, yo las junto, no te preocupes. Pero también primero recolecta la madera. Ok. Ya la recolecté yo, ya no me falta este árbol y otro árbol. Ok, para que no dure tanto, ya voy a meterlo. La madera, Ya. ¿Y este guiso de quién es? Sí. Ah, bueno. Aunque tienes hambre, come. Bueno. Me falta más para comer. Gracias. Déjate, preparo otro. Si me toca dos aquí. Eres Gold Crack. Eres Gold Crack. ¿Verdad? Hoy nos atacan, ¿verdad? Creo, no. Porque no suena la canción. Tonto gato, me espantaste. Me espantaste, menso. Ya, puedo ir. Ya te hizo tu gusto. Voy a talar más madera. Ey, yo me sé un truco. ¿Cuál truco? Para que los ocultitos no te vean. Ah, sí, del portarrayos, ¿verdad? Bueno, ¿dónde estás descansando? Para rayos. Yo voy a descansar en una casa de campaña. Ay, qué rico. Quítate, yo también. Yo estoy muy... Ten cuidado, Ay, sí. Ok, día 31. Ay, no. Bueno, por lo menos le va a dar a este tonto para rayos. A este para rayos. No a nosotros. Hoy nos ataca. No manches. ¡Ah! ¿Como cuánto dura una hora? ¿Como cuánto dura? Ya pasó. ¿Cómo? No. A lo mejor es por el evento del día de la moda. De la Mother Hopper. Bueno, yo me espero en una casita de campaña. ¡Chava! ¿Qué? A ver, construyo de las balas, ¿no? ¿Qué? ¿Qué? Ok. Porque necesitamos la piedra que te dan cuando te atacan. ¡Ay, mi ocultista disfrazadito! Todo bonito, todo pechocho. Mira que estés bien pechocho. Mira. Creo que cuando viene el vendedor es cuando nos ataca. A lo mejor él es un ocultista disfrazado. ¿Verdad, mi ocultista disfrazadito? ¡Ay, qué bonito! Todo disfrazadito, todo bonito. No. ¿Qué pasa? ¡Ay, voy! Corre. ¿Qué pasó? Voy por ti. ¿Qué? No. Voy por ti, chamas. Maldito oso. ¿Quieres un vendaje? No, me lo gasté. ¿Para qué te lo gastas? Maldito oso.
Voy por ti, mugrososo. Voy a intentar. Ay, no. A veces yo me rescato. Sí, rescátate. Ten cuidado, porque ahí viene un lobo. Tú puedes. Espérate. ¿Dónde podemos conseguir un lobo? Tú puedes. Sálvate a ti mismo. No, No manches. no estés en cúnico. No estés en pánico. No entro en cónico. Está yendo muy mal. Malditas trampas de voz. Que no panga el. Que no cúnico panga. Nada puede malir Sal. Es lo único que mal es Sal. Espérate, tengo robo. Tienes Robux, sí, cierto. Cuesta 146. Ah, Chicos, aquí se acaba el gameplay. sí, adiós. Después vamos a intentar llegar a las 500 noches otra vez. Bye.